Норовалорун сака сере информационной бири кюнюскі та харитун кореғот бири ні Евгений Тайтонов хытавын маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Батағайга ойур бахарын бұру отуттан тыңнар салгынға акси тублерот состава норманы кохарда. Дравосмотр акси атерчетінен бүлі улуғығар кинге отутчыка кихи дороветін турбутан кірер. Таталық тақтыра бар Фламеевтар декерген дәлгіхелерін кихи соғыру хайбатылар кубылып бұттар. Республикаға күн бүгін тұстағы үліхеттер 12 ойыр бахары нұмыр ораллар. Мантан ағыға ұмайы тұрар, түрдің салғығы тарғамбатын құрдық түгірілділер. Уадылдан тұрар сере уапсайы 1 миллион гектар ғатангдесті. 10 тон ойыр бахары сені аспыт сірін ене ағы 161 тұхынча гектар. Уаты ұмыр оруға 6-139 кейі көхелдер. 110 ұқсаллағы бұғымай гимнистер сөйтін байығыға, серінден ойыру қырыстыр территорилерден 104 кейі. Парашютистер, онна десантниктар 200 тоннар ұлықтоқ нәхлейінеттен 105 оған, лесничетсуаттан 5 кейі онна кердон техника. Ойыр бахардырыттан тұрар бұро батығайға норманы қоғарда. Салғыны тіншен көрігі республика өрінен 4-15 боробаны ұлбыттар. Түмігер 11 ұлысқа оксид углерод норманы қоғар бұта білінне. Батығайға бұқырдырю 1 кубическай метраға. Сәтті сылай 1900 миллиграмға тәңнесті. Манна норма 5 миллиграм. Доробе қарыстылы министерствейтін данайдарынан бұроттан доробетін тұрға мәлттен түйет кейі медицинскай көмеға наты біз. Алла еқі ұлығығыр ұттық сетонны сағаланына, ититіні берер ұлығыз оң қочуылына егер местетігер әрдеттен білімне біттер. Қылғас кәмегер коммунальны сұлғызпа өліхеттірі бұланына мүтірі мөліетін барытын түмікті әбіттер, бәғі әтін олар жерлерге оңына социалны солталағы бейектерге ититіні бер біттер. Онтан тейтчі ғытар соғыла ехе суық Сұнтар кересті әғар сәтті оны сұларға тұтылы бұтмас аскола әргерін қарбақ тұрықтағы бейектер спектергер керер. Оның саңа тас аскола тұтылы ұта бұне хелекке ұлақан үйеріу. Салғы ұлыстағы корреспондент көпсері. Кересті әққа үйе аңарыттан орды күлелі әбі аскола оннығар белігін саңа бұра егінін тас аскола тұтуыта сағаланна. Сүйіс үрбе местелі әқ іске тәсті әға бейек алруасы компания дивидендіттан тұрылын барыта үсіс үрбе мөлюен сол көбай бұра ектақ тұтуы бара тұрар. Атын жебет, конечно, хастайын тергерен білген детімні болан тілденден сұрыштақ болан тұн ұзлуыя өрқан ұғыз. Оның бұл ғаз құлын тұтарыдан Бұл екетәшті әқ, үйсірбі мәселі әқ, тасыз құлы тұту тағаламыдығар, бұл бұл бары үйерен долғыян, дегенеден әйілдіған үйерелілер. Саңа әбі ек селеге сеттіғіне кең стадионнақ, спортивнай плашатқалақ, оны тәңе анал ұны ұрастыр станциялақ болуаға. Үчігі еден ұсқолы тұтутын ұлықтоқ материалынан оңырын тағарылдар, бедірәтчік форс тұту тәрелтеті бейетті бұл кересті ғравиеттін шылақы блогу шөбеуінканы оңырын тағарыр. Ұлықтоқ ғравие сейделен ара-аран престенен бұқұрдық атын блоктардағыр ұратыта суық тұту материалы оңығылан тақсыр. Сыяққа онна тұтуға барыта түрдон чәкеге үләдер. Блок бұтын ғыразы оңырын көрәт, лаборатория үпіпіт жақұскайға екөттін ескі. Онна үйтам мұт преска баттатан, прошнағын набирайда ұтты ғоқты маңынын, жеті тұққа әтті ғоқты ден анализтан көрінлер бастар үші өйебітті өттір. Олығын ол кәнеттін жау серийіне бір ұсты ұтыма ғаты ұтты. Бұл сұяқ бір тұтуынан мұғырдан маққа атын муниципарны сақастары толырын нәхелек сайдыртығар төхіні болуаға. Бұл нәхелек бұл тұтығы ұрсайынан бұл хир байынан ұрғы-дұрғықтан білдер нәхелек оқыдық. Әтті оны ұлындар әттөрі тұтығы бақты қалматы мекерес тақ нәхелек өсті біті. Оның бұл хир бит байы, туғалақ хир байы бейек барыттан өрі біт. Оскола өтеме бұл бәбіт, хирбі байынан тұтылла тұрырыттан әмейті кен тұтта өтті. Біліңгіте тұту түрген тетімінен барар. Онын үбіләйін кемегер оңғылыннағына Оскола әхіл үләға кейіреға. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүтін дөйдірдінен ұтылдар здравосмотр ақсия салғанар ол құрдық балағаны енмаңдайғы күніттен білі ұлғығар күнгі ортатынан отыттан тақса кейдер ойбетін тұрғын көрбіт. Қуаратылықтауға Валентина Попова түбәхі түхен дұрубиетін тұрғын берберкеленер, біразы итыларғар чопчу құруйдур, бүгін кіне қанын алихін тұттарар, қарағында бұлын етін кәмейдетер. Бұл әбігігер әйтемет,
улханы внимание тупла дробитер олген хайшуге возможность берилди бите бүгүн анализдерди туттардым ондан дальше поликлиникага баттым билем бирөнсө көрүктөрө жетилер бирастары бүлү улугар кендиги сылларга ордук сүрөк тымыр ырылары элбебите белетенер ондукта сыйха калты ахаһынтан агыякта камсаныыттан сахарна диабетинен ылжаатчы аксана эбилиннеген иделектер этеллер онуха доробуя туругун көрүү ырыны серети көмөнима оңору бу болар ытылла турар акция сүрүн соруга кардиограммага түрөбит каракта блонитин кемейдибит кан анализин холестеринге глюкоза ону общий каңылабыт анкеталары толорторобут скрининнери орторобут бу туакка ракова ырга она хронический неинфекционный ырлар төрөттеригер онтон салгы уже бу кихине салгы кайта көрөк бүтүн баарын таарап ондотон бул күчү антропометриянын оробут улаататтын кихи үрдүгүн ыяхынын бартын кемейде кини массатын индексин баарын бу төхө кини бейтин дорубиетин бортулусу жерин баарырга көмөлөкт болор көө сылжар медицина пуунугар күнгө ортотунан утуттан такса кихи келен дорубиетин көрдөрөр терияччилер өссө табыгастаах болдун диэн үлелир миэстелерин улары тагылжаллар онон олохтоох нехилене бу күннерге из туругун бербер келенер кыяктанына итенне өскөтүн туттарбыт анализин түмүгө уратылаах боллагана бу кихияка салгы кетээн көрүү ананар Александра Кабычарова Саха телевидениете бүлүү Нюрболугун кинбалыгатын хирургия салаатыгар Сахар Республикетин түлях бырааха Нюрболугун бочуотта олохтоого Станислав Никифоровка наммыт өйдөбүнүк доска үөрүлээх халыта болла. Станислав Петрович аймактырын чугот жонун атыттан хирургия салаатыгар хирургия по призванию и судьбе деген анал истенде бар болла. Ытыктанар хирург бырас 1992 сыллаакка Иркутскайдагы мединститут 2 сыллаак клинический ординатуратын бүтербите Нюрбага келен өркемге хирургия салаатын ситихилактик салыйбыта. Үз тыгынча келинге Рәсене оңырбыта. Кенелитін хинен хирургическая хайысқанан 10 тұхынчаттан тақса ұрғақ аспыт. Станислав Никифоров хирургия күрдігі ұсты хайысқаға әлбәқ саңа немалары келдер біде. Бұл баракөл әжіпі қаддақ күрдігі ұрақын үләне, қаддақ күрдігі кейі берініле, туаған бартын бірағын тұран үләдейір, үләт әвет, хирург үләті ұсаны оны бұл хирургическая деление үләттерін үләлер алымдығы бір. Түйім болдын, браник болдын, 6-10 градус болдын, баратығар кейі туары болды да, әбіхәр бары ұскорайынан қомылдан түрген маты кәлінден дөңгі көмі оңырылар еді. Оның өсеті көл, бұл хирургия коллективі ғар, коллегалары ғар, бетерәнлер ғар, ұлу салаттаты ғар, балыға салаттаты ғар, мен ұлақан істін мақтал бүнтерепдімін бей аймақтан. Хобо чоораннар чочуунай чороонор кытыя ихиттер көмүлөөк охоктор талааннаак тойжут мария дамова касеме сүйүүнөн агыллар үлелердеак кини сөбүлүүр жарыгынан үйе чепере устата умсугуяр билигин мария уронуң охоктора кеңдик керексенер маастар этеринен үрүң той ордук барсар онун амсыр соолуттан алтынне сагата костуулар онтон краскыл ырыгар кыхыл тою туханар касеме сыллаак үлетин түмүгүнөн мария бээте туунан неманыты болбут ол курдук кини той оң охоктарын охокко бухаран буруолатар уонна мас көөбүлүгер союз Онтон мастер билигин туһунан кийин коң мастерская туттуон олугун багарар. Идеялар туһунан опытынан келдер мен сана бар. Барда туу көрөр күттен, туу наблюдайдыр күттен. Мен сана бар туу билер күттен. Бардын үрөтү кынада традицияны, бен эгеген үрөтү кынада. Сорогор түлгө тажы кирер, механа бар. Шуге идеяны ол уте Оны кирдианын түрген байтык онун нубаканыр уйдан кире якын сөп. Ол бир онун кеми болар. Саха кинети Россия бөдөн фестивалы гарсети хиленде. Выбор корока бул бут окно в Европу Россия кинеттен сүйлбе сеттис фестивалын сүрүн күрегер. Саха театрын артыга Петр Садовников, режиссер Дмитрий Давыдов и Акам кинетигер бастын эрки ролун хин жүллүр сүбе анал бирихин алла. Антон режиссер Любовь Борисова менюр дибер күн кирбет картыната выборский счет ден көрөтчүлөр күрөстөрүгөр үхүс местени алла. Бүгүн андай дүрдүнөн төрүт улуктоого муктар күндөрү белетиндер бул черчитинен кийин коракка араас кабаанак терээхиндер ытылалар элегиендер ике ларынагы аюукта женебеңки фольклорун фестивалын кыйылаактарын аттылар кенсиердер күрөктехилер итене кочевиеден котоыяк саннак нороттарын төрүт бирахинига болор үөрүлак терээхин бүгүн жокускай кийин улустатынан төрүт таңастаак селелехен кааман сагаланна аржиникидзе болосадыгар кенсиер этно флешмоб болорок үтилдер үөрүлак терээхинге барыта 200
кихи кыттары бланынар. Билеттен әттеққа аңдай дудағы түрілоқтоғы мұқтар күндерін түгінші 909-ын түйет сыллаққа қолбауқтақ нациялар тірілтелерін генеральный ассамблейті олықтауыда. Күн бүгін аңдай дүрінен түрілоқтоғы мұқтарақ саныра 307 миллион әтіңдер. Россияға 407 мандық народ 30 тарас әлгейіне олырыр. 615 бұрығына нехелектерге. Бұсылғы түрілоқтоғы мұқтары үйәуінге дойды бюджеттіктен 100-100 миллион сол күбай күрілуға. Таатта лоқтоқтары Варфоломеевтер жекерген ұтык көлтен тейтші бар Серов ұчастығар сайлабыттыра сүрбебе сыл болбыт. Оғылары ұлаатан бейлері ұғыл болан сылтан сыл тергенлерін арас тұтуынан сетерен кихи соға көрер ұхабытығыр құбылып бұттар. Сәрге қонына бір бастың тәлгіхәлі ағылға бейге ұстар біліқ бүт ұғыл жеттады. Урукута тегинен олар бұл сировка соғытоқ Варфоломеевтар балылар. Иван Петрович түрөбіт оғысаға аспыты тоғыр тұғыншы 1994 сылттан талаған туран сайылыр. Көстіқтірін ұта оғырот ағындалет чүйінер біттер. Кергене Варвара Василевна борғы бірақ бұта барыта селегілер сеттер бастың ұратылақ. Білеген әме 5-10 ұқ оғырсу, 1-3 арбуз, 30-ұқ помидор, перес, астарын дәлетчі бері тұралылар. От сетеме барынан, себәс қабарынан Серов әргетчі табығастақ үтуе сер. Қағын үкілім боларын, сүйі ағыр боларын, сүйі мәтер болады көхен кәлебет, оны күйтәбет. Оны күйім боларына қағын ол туақ бүтеділі, қар түшеділі, күйі мәтер бәп болады олар ауыд. Тергені тұпсары екетігінші бір сылтан қыралан сағылан мұд. Ағалара бастан ұта бұ бассейін оңыр бұд. Онтан жә сұйя масталақ олардың құрана қырдалы күйіқтің набыттар. Күтіет олаттар ұсқа тұппалақ болан толқойдарын олыққа келлерін бұ қолуджастан тәптен нұтчу айбатығар қанылды көсті үйеске әбіт. Бәлімелін сеға пұшқаға тие айбыттар. Білеген терген бір аңарғар балаған сәрге оңыр бұттар. Бір бастың тұтуларынан бочқалы төгірік бұғылақ душ болар. Эхін поликарбонатын әргеппеттері бәйт. Әйті бәңі құрдық епіті болар әбет. Кеге қайыр. Білген әсі тұғыры ұңыру мен депті жи барды. Мұны күхін қолы бұра, әйлік бұдар, әнде қоңырыққа бары бейді. Әйін қолы бұра кеге құтықтыр, құтал көйдір ұңды керелдер. Оны жа ұңыран келдер әбет. Әмір қалай қайын ай тұғыры ұңыру бұд. Үшім құта қалғынна Қығынлары сайынлары туғыра саңыны толқұйдан өрі айар тұтар құттағыл бұқұрды кеге маңнияр қарағын сымнатар онына кенілері түктен бастың тергені теренен бағырар сынаны өскәтәлілер. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саға телевидениеті, Татта. Мұчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мөтетінік бігі бері бетін көтіппәкі көрің аныңыз әфірге көрсе қатері.